Fáilte fé go turas cúil státe WAC. Clár nua TG Cahar. An raibh tú fisrach riomh faoi cad a Harlíonn tar éis den scannaíocht de Creek nu? Well inniu bevidig fécinn tar seo agus bevidig caintla na haistóirí gohanna comá. Ach dús bóálam cuairte hort ifig tumí tón clista. No maithe mar ógarí! Beramíis, tús le! Tá ifig an olah lunathe ifig macála an cólach léiricáin. Tá sé lán de fruppií ó frud na crunne. Cadé an frop is fearr leat? An frop is fearr ná má hata. Is mé sin. Tá sé nabh go nach, tá sé anéad trom ar fad agus istóilm go gurdann sé sais béimar an charactéir is maith mé. Agus seo an fruppa is fearlam. Ceapan gur sé timpeall an down agus thuair sé pís airgid ó gach tír fuair mé iad seo ifig an olah so. Ó bríonn siad. Agus seo agad máiste an microphone tíise an tráchtreachta an talamh Tommy tón clista or tráchtreachtasach. Díos for you, Bert! As thuilid an go bhfuil sin réid an fáintear anniu. Cinnte leis sé corrathach. Inis tá muid chun ifig an olah ágáil agus cuairte hort an agrahór. Inis, mar ecan tú, seo an agrahór ina gnáthóg ná dúrtha. Bhí an hagrahóirí I gcónaí gafail na cuid eibbre. Agus ní hagann siad amach ach go bháin saníthe. Chomála sin, ólann siad a lán cafe. Is féidir leis an agrahór na glúgar go léir eáil. Seo na cínas fearr linn. Dí sin? Fear buas bannacht union seo WAC. Creep! Seo an studio tafada. Támaigh bualadh le na haistóirí gohanna. Hi, Mr. Marcus Lamb, Jenum Gohanna le high cartoons, le high TG Cahar, agus Keen as Bear le freshen. So nis seo han boot mar déarha agus seo an microphone agus seo hí na clúsán agus chum iad seo orm. Cai tú sais an go a chur in áte cínte de churp chun an go sin oil, so mas go sais raure you know, oh, I don't want to do that, to my left school, you know, better mas bear a time, no, Andy mar sin, Andy more, no, mas Andy biog who, oh, Keith fucking will make that she sin sure. You know, mas size loch the town or the king. So current to and go in áte king to the cur. Beep, beep, beep. Oxen chin raich misha. Go fadil, to misha galawalya. Masken on inil tore harama, agus an shin being share and telfish agus shin cad of chips awalya. Inis Thomas sa studio taféid agus tá chun tríle wintas pí a astóra team. Bye. Is Gael ag a churthú iad jaws. Aha, fake an Gael sinnert. Ba sin an méid aniu an thuras cúil státe WAC. Tásúlagam gur hatan sé leat. Is féidir WAC a eáil gach Máirt Déardaoin TG Cahar. Weim se Brian McCormick, slán go fóg.